Dari mana datangnya cinta paku saya bola? Dari mata terus ke hati. Di pasir wayang dua satu tidak kenapa orang bujang banyak yang sayang. Dua satu tidak kenapa orang bujang banyak yang sayang. La elo ae, la elo ae. Terbang melayang. 53. Sekian. Kenceng-kenceng banget aku lu mah. Ya Allah. Halo. Apa ngap-ngapan? Lantaran ngendut. Capek ya. Iya. Ya Allah, napas apa Senin Rebo? Senin Kemis. Ah, Senin Kemis. Aku mah Senin Rebo. Lah ingat Senin Rebo lu. Ya orang Rebonya kirim setoran MBK. Banyak batu utang lu. Ya, alhamdulillah, Bang. Iya. Saya mah biar gini-gini utang sama sedikit. Set. Abong. Sama yang namanya gitu-gitu utang sama nggak banyak-banyak. Orang-orang mah ada yang satu dua. Iya. Tapi saya mah alhamdulillah Orang. 4 biji. Saya banyak lu. Ada. Dan dari Senin sampai hari Kamis itu MBK. Iya. Setorannya nggak ada yang kecil. Iya. Ya ada Senin setorannya pego. Senin pego. Iya. Hari Selasa tuh 2,5. Selasa 2,5. Nah Rebonya lagi 200. Buset. Kamis doang yang dikit tuh Bang tuh. Iya. Kamis mah kita dikit setorannya 50. 700.000. Buset. Pantes awak lu orang gemuk-gemuk. Ya orang cair sekali cair 12 juta. Montongan tuh gede. Ya nggak apa-apa gitu nyapa Bang. Kita kalau pinjam-pinjam sama tetangga mah apaan sulit. Emang iya Bang. Lah iya bukannya nggak mau ngasih. Zaman sekarang boro-boro sampai jutaan. Boro-boro sampai juta. 50.000 ke tetangga ditanya dulu. Iya. Lu jaminannya apa minjem duit sama gua katanya gitu. Iya. Lu mah mending-mending kuat ngeganti kalau kagak ya. Nah itu tetangga makan bisa aja mau ngomong-ngomongin dong mas mah kagak. Jadi ngomongin tetangga tuh bocah. Iya ya. Iya alhamdulillah itu Bang. Iya. Gara-gara kita banyak emok. No, rumah saya sekarang jadi lega. Iya kamarnya ngegedein. Alhamdulillah rumah saya lega. Iya kamarnya ngegedein. Ngegedein bagaimana? Asa kirain hari Senin TV-TV dijual, Selasa lemari-lemari jual, pokok dijual. Buset. Leganya lega habis pisan lu jualin. Nah, habis gua jualin setoran MBK. Mentakan ge lu nih. Iya. Kalau nyari bini yang kayak gua. Ngapa emang bini abang? Nah, bini gua mah bisa nyari duit. Nih lo ah. Iya. Ya, nggak uman gua naro di, nggak uman gua naro duit di dalam sempak. Iya namanya bini abang mau primpen dia menaruhnya ya. Iya gua naro dalam sempaknya tahu baik. Iya namanya nggak kenal duit. Lah dikodok terus. Buset. Itu mah murid satu bini abang mah. Iya. Sampai ke gitu-gitu dirogoin mah. Iya alhamdulillah Bang. Iya. Bini saya kemarin tuh lagi zaman corona. Ya. Iya. Yang adanya si Mikron. Si Mikron. Iya bini saya mah dagang. Dagang. Orang-orang mah dagang susu kontan. Ya, terus dia mah susunya dikutangin.